Гурнеге кетинчи 12 сылтан ула социальный контрагына 100 студент тынчы сол кубайы бар те 100 бен бир гыл туаммыт. Байыр үгүсөттө ты хайстыватынан итенне урбан арасы кетигер бе жылыларын арынан үлелерин сагалабыттар гурнетен беги устар билок пиццал гыл. Бережегестех нәйлеген ұлықтағы Роман Михайлов Урбан әйгедегер кейірбеті бәхі сылығар бар бұд. Үлеті суық сол жәркемеге социалны контракты кейірсен, сүй сүрбет ұғынша сумалақ көмек қаршыға тексебет. Суда арыстыбаттан өйе білі сөптәуіктік жағынан маға таңыстыр тәрел ұлынан, күн бүгін әбі 2 көмілі хәтчін аймылыған пеларамадын үлелетер. Тұн үлелен аразу бастықы жығылығар тұхин қатчы келер біде, әйілгер ұжы әмі үлелетен жоңғыры масарбәдің қаян бәуіт тұрақтардама бұд. Ачыгай көмө болду. Ону мындык программалар тууралары сүйөйбүт. Оттон Кирилл Аяров эме социальный контракка тексен бастан ута Темир көлү ылынан араас кайыскаларго жону тагы тейинен жарыктанан сагалабыт. Лөгөддөн ахын жон социальный контракттен барын истебитим. Ондон тиэм мен социальный контракты өрсебитим. Этенге барда хатанан хадамыта. Онна бу мандык социальный көмө бары Мантан терегаран салгы жоғыз мағағын арынар. Масынаға тұттылар оғыну қайгілгетін ұдамыр сыынаға атығы тұруырар. Арас қайысқалақ соц контрагының 5 ұлыстата ұлысқа 305 бір ғыл туғамыд. Маныға ұлыстағы социалны көміскілі управлениятын жанырда құлайды көстір. Кетінші 17 ұлттан социалны контраг нәхелек администрациялары берілді біте. Бұй үлдірхан ұқаға тақсатын күтті бігі нәхәлек администрацияларыға анан хеминар тәрібі біт. Ол үлі біттімігер Илдар Хануқа ған туылыта ғорны ұлығы қарсыды хилі ақты біттімігтінен әрі қатшызына сөйін еті пөшті 100 бұрғын болды. Бұ құрдық суда арыстыбаттан көріллер көмілер тұғы жонын ұлығын жағын чәптеттейге, терек берен, бәй жағылытын тәрінеге түхі күйінен болалар. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Егор Тимофеев, Сағат Елевейтіне әтті ғорнай.